Salmo 19. Del maestro de coro. Salmo de David. El cielo proclama la gloria de Dios, y el firmamento anuncia la obra de sus manos. Un día transmite al otro este mensaje, y las noches se van dando la noticia. Sin hablar, sin pronunciar palabras, sin que se escuche su voz, resuena su eco por toda la tierra. Y su lenguaje hasta los confines del mundo. Allí puso una carpa para el sol, y este, igual que un esposo que sale de su alcoba, se alegra como un atleta al recorrer su camino. Él sale de un extremo del cielo, su órbita llega hasta el otro extremo, y no hay nada que escape a su calor. La ley del Señor es perfecta, reconforta el alma. El testimonio del Señor es verdadero, da sabiduría al simple. Los preceptos del Señor son rectos, alegran el corazón. Los mandamientos del Señor son claros, iluminan los ojos. La palabra del Señor es pura, permanece para siempre. Los juicios del Señor son la verdad, enteramente justos. Son más atrayentes que el oro más fino, más dulces que la miel, más que el jugo del panal. También a mí me instruyen, observarlos es muy provechoso, pero ¿quién advierte sus propios errores? Purifícate de las faltas ocultas. Presérvame, además, del orgullo, para que no me domine. Entonces seré irreprochable y me veré libre de ese gran pecado. Ojalá sean de tu agrado las palabras de mi boca y lleguen hasta ti mis pensamientos, Señor, mi roca y mi Redentor. Salmo 20. Del maestro de coro. El Señor te haga triunfar en el momento del peligro. Que el nombre de Dios de Jacob sea tu baluarte. Que Él te auxilie desde su santuario y te proteja desde Sion. Que se acuerde de todas tus ofrendas y se encuentre aceptables tus holocaustos. Que satisfaga todos tus deseos y cumpla todos sus proyectos, para que aclamemos tu victoria y alcemos los estandartes en nombre de nuestro Dios. Que el Señor te conceda todo lo que pides. Ahora sé que el Señor ha dado la victoria a su ungido. Lo ha hecho triunfar desde su santo cielo con las proezas de su mano salvadora. Unos se fían de sus carros y otros de sus caballos,
pero nuestra fuerza está en el nombre de nuestro Dios. Ellos tropezaron y cayeron, mientras nosotros nos mantuvimos erguidos y confiados. Señor, concede la victoria al Rey. Escúchanos cuando te invocamos. Salmo 21. Señor, el Rey se regocija por tu fuerza, y cuánto se alegra por tu victoria. Tú has colmado los deseos de su corazón, no le has negado lo que pedían sus labios, porque te anticipas a bendecirlo con el éxito y pones en su cabeza una corona de oro puro. Te pidió larga vida y se la diste, días que se prolongan para siempre. Su gloria se acrecentó por tu triunfo. Tú lo revistes de esplendor y majestad. Le concedes incesantes bendiciones, lo colmas de alegría en tu presencia. Sí, el Rey confía en el Señor y con la gracia del Altísimo no vacilará. Tu mano alcanzará a todos tus enemigos, tu derecha vencerá a los que te odian. Los convertirás en un horno encendido cuando se manifieste tu presencia. El Señor los consumirá con su enojo. El fuego los destruirá por completo. Eliminará su estirpe de la tierra y a sus descendientes de entre los hombres. Ellos trataron de hacerte mal, urdieron intrigas, pero sin resultado, porque tú harás que vuelvan la espalda, apuntándoles a la cara con tus arcos. Levántate, Señor, con tu fuerza, para que cantemos y celebremos tus proezas.